Arkadaşlar, ceviz ağacından çerezimizi yaptık ama bittim. Yani bir daha ağaç tornası mı? Tövbe. Kolay kolay yapmam. Şimdi aktardan aldığım keten tohumu yağı var. Onunla yağlayacağım. Hiç vernik falan atmayacağım ağaca. Elimle yapıyorum ki elimde yumuşasın biraz. Arkadaşlar, yağ iyice emsin yağı. Güzelce bir parlasın. Biraz mat bir parlaklık olacak bu. Bence güzel oldu. Başka videolarda görüşmek üzere.